Pokoknya warga ini kapan saya peletak peletik belajar silat lagi sak jurus rong jurus. Tapi kalau udah pendekar bener udah tinggi nyantai kalem tenang kayak burung itu loh. Burung itu kalau terbangnya udah tinggi dia nggak mungkin menggerakkan sayapnya. Delok manuk lek mabure wis dawur tenang santai set dan dia juga nggak jatuh sakti sayapnya sama sekali nggak dikepakkan set. Itu kalau terbangnya udah tinggi. Tapi burung kalau terbangnya masih rendah orang kalau belajar silat udah bener-bener lulus nyantai ada 10 orang 20 orang tenang dikeroyok orang itu tenang 20 orang maju bareng set ngene tok glondong kabeh orang nggawa pentungan nggawa watu keroyokane pendekar cemen pendekar keroyokan weh pula Om operator volumenya diangkat lagi kayak tadi. Demikian pula diutusnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu untuk menyadarkan, meluruskan dan membenarkan kita agar kita merasa sebagai manusia, agar kita mengerti tentang manusia, agar kita memanusiakan manusia. Mbah gak nyaut tok. Sekarang banyak orang yang maaf tidak merasa sebagai, banyak orang yang tidak mengerti tentang, banyak orang yang tidak mau memanusiakan. Yang demikian itu berarti dia bukan. Saiki akeh wong sing ora rumangsa dadi wong, akeh wong sing ora rumangsa dadi, akeh wong sing ora ngerteni, akeh wong sing ora gelem nguwongno. Nah, sing ngono kuwi berarti ndekne dudu makhluknya Allah. Itu macam-macam para jamaah. Ada makhluk yang punya akal tapi enggak punya nafsu, dikasih akal tapi enggak dikasih nafsu, namanya malaikat. Jadi malaikat itu hanya punya akal saja tapi enggak punya nafsu. Ada makhluk Allah yang dikasih nafsu saja tapi enggak dikasih akal, punya nafsu tapi enggak punya akal, namanya binatang. Nah kita yang manusia, mohon maaf ya yang bukan manusia jangan marah, kita yang manusia itu dikasih dua-duanya, ya dikasih akal ya dikasih nafsu. Kita manusia ini paket komplit, ibarat perusahaan. Manusia ini produk unggulan, makhluk yang paling dibangga-banggakan Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak ibu saudaraku para jamaah, kalau malaikat itu hanya dikasih akal tapi enggak dikasih nafsu. Malaikat niku mboten gadah nafsu, namung gadah akal mawon. Makanya seluruh malaikat itu pinter-pinter, semua malaikat itu cerdas-cerdas. Enggak ada malaikat yang oon, enggak ada malaikat yang mereknya L2, lepa-lepo, longak-longok, lolak-lolok. Malaikat itu pinter-pinter semua, malaikat itu cerdas-cerdas semua, karena akal malaikat digunakan penuh untuk menampung wahyu. Akalnya malaikat itu dipakai untuk
menampung firman Allah. Halo. Karena malaikat nggak punya nafsu, hanya punya akal saja, maka sepanjang hidupnya malaikat nggak pernah salah, malaikat nggak pernah keliru, malaikat nggak pernah berbuat maksiat, malaikat nggak pernah melakukan dosa, karena nggak punya nafsu. Ayo bro, sampean tahu ketemu malaikat Mikael ngombe ciu? Malaikat itu nggak ada nafsu, maka nggak pernah punya keinginan aneh-aneh. Malaikat mboten nate kepingin neko-neko. Mohon maaf, malaikat itu ngelihat makanan senikmat apapun, selezat apapun, nggak pernah ngiler, nggak pernah kepingin. Soalnya gak duwe nafsu. Malaikat ketok wong wedok wayu kemrusu, cantik menarik kebay sumulhai aduhai imut yahud bahenol menomenal semak kembelenak kemontok kementak kementak kemolek kinyis kinyis mingis mingis mentang mentang moblong moblong denok denok debleng. Enggak ser-ser. Ketok wong wedok wayu mingis mingis kok ser-ser. Iku malaikat kelambi ireng sabukan putih. Malaikat ketok bokong kawedi sak sisih lo 4 kilan. Berarti nek bokong loro 8 kilan. Biasa, gak katek krenyeng-krenyeng. Ketok bokong gede kok krenyeng-krenyeng. Malaikat sarungan. Sapa ngomong sarungnya abang? Matur suwun. Malaikat nggak pernah salah. Dia menjalankan pekerjaan sesuai dengan tugas dan fungsinya masing-masing. Anak-anak kecil saja hafal kok. Malaikat Jibril tugasnya menyampaikan wahyu. Malaikat Mikael tugasnya membagi rezekiku. Malaikat Israel tugasnya mencabut nyawamu. Malaikat Raqib mencatat amal baik, malaikat Atid mencatat amal buruk dan seterusnya. Dan gak mungkin keliru. Malaikat gak pernah berbuat salah. Malaikat gak pernah berbuat menyimpang. Malaikat gak pernah melakukan pelanggaran. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Terhadap semua yang diperintahkan Allah kepadanya, malaikat itu kerjakan, kerjakan, kerjakan. Patuh, patuh, dan patuh. Tunduk, tunduk, dan tunduk. Taat, taat, dan taat. Gak ada malaikat yang bangkang. Kadang-kadang warga PSHT aja masih ada yang bangkang. Oh oke, ini wongnya ngaku dewe. Gak sesuai dengan ikrar, gak sesuai dengan janji setia. Halo, halo. Malaikat gak pernah melakukan penyimpangan, gak pernah melakukan pelanggaran, karena memang gak dikasih nafsu. Malaikat Jibril gak pernah korupsi ayat. Misalnya diperintah sama Allah, hei Jibril, siap, ini ayat, sampaikan ke Nabi. Oke, begitu berangkat ayat dilihat kok bagus banget, gak jadi disampaikan ke Nabi, diambil sendiri. Gak ada malaikat Jibril korupsi ayat. Yang korupsi itu biasanya malaikat-malaikat seragaman. Maaf ya, jangan tersinggung.
Karena setahu saya yang korupsi itu pejabat. Setahu saya, tukang dodos gak mungkin korupsi, tukang deres gak mungkin korupsi. Halo, soalnya gak ngerti carane dan tidak ada kesempatannya. Malaikat Mikael gak mungkin salah dalam membagi rezeki. Rezekinya A ya dikasihkan A, rezekinya B ya dikasih ke B. Gak mungkin rezekinya A salah sasaran ke C, atau rezekinya B keliru dikasihkan ke A. Gak mungkin. Yang biasa salah itu panitia pengajian, panitia tabligh akbar, harusnya punya penceramah dikasihkan grup sholawat. Nah ini saya sampaikan supaya panitiane enggak keliru. Rezeki saya enggak mungkin salah ke Pak Camat, demikian pula rezekinya Pak Camat enggak mungkin keliru dikasihkan ke Pak Kepala Desa. Jadi sudah ada plot masing-masing. Mikael menyampaikan sesuai instruksi dan sesuai jatah. Allahumma sholli ala Muhammad. Orang kalau memang dijatah jadi orang kaya sama malaikat Mikael ya dikasih rezeki banyak. Contohnya saya, kalau memang dijatah jadi orang miskin sama malaikat Mikael ya dikasih sedikit. Contohnya pojokan kae. Sehingga panjenengan nggak bisa ngomong gini, kalau mau kerja keras pasti dapat rezeki banyak, asal mau kerja keras pasti dapat duit banyak. Kalau nggak mau kerja keras ya nggak mungkin dapat duit banyak. Salah omongan itu. Kadang kerjanya keras tapi dapatnya duit cuman sedikit. Nah, tukang dodos, tukang brondol kerase ra karuan, dodos sak bangkele sedina paling 200.000. Ada yang kerjanya nggak keras tapi dapatnya duit banyak, duduk pegang mic sambil ngoceh 1 jam. Ini tepuk tangannya kok nggak enak ya? Coba ada orang kerjanya keras banget, ambil batu gede-gede, batunya itu sapi-sapi, digergaji, geradak, gelodak, keringet drodosan sak neker-neker, otot perengkel, tapi dapatnya ya 100.000, 200.000. Ambil batu gede-gede, ambil batu besar-besar. Ada yang ambil batu kecil tapi dapatnya puluhan juta, yang diambil batu ginjal. Kan apalagi kalau ada omong gini, gak kerja ya gak makan, saya gak setuju. Ora kerja ya ora mangan, malah wong Jawa ana sing luwih halus bahasane. Ora kerja ya ora untal-untal, ora kerja ya ora mbadok. Salah, maaf, salah. Banyak kok orang yang gak kerja tapi makan. Lah anak-anak kecil ini kerja apa coba? Ya mangan kabeh. Malah ada orang itu udah sakit parah, nggak bisa ngapa-ngapain. Jare wong Jawa wis dadi kembang bayang, ra iso obah kari matane tok plerak-plerok. Ngono kuno pinggir-pinggire ya akeh jajane kok. Padahal dia nggak kerja. Wis gak doyan apa-apa. Sing seneng sing nunggoni. Kadek sing nunggoni cerdas. Kapan ana jajan enak sing lara ditakoni, jajan iki mbok pangan apa ora? Nek ora mbok pangan ya karowane. Lemu sing nunggoni, telap-telep. Sing lara ya tambah nelongso. Akhirnya sing lara pesen, aku mau ditunggoni wong kuwi. Kaya miskin itu jatah, kaya miskin itu potongan, pawaan. Ada orang potongan kaya, ada orang potongan miskin.
ana wong pawaan sugih, ana wong pawaan melarat. Wong kuwi nek potongan kaya, pawaan sugih, meskipun kerjanya nyantai, ya kaya. Punya satu toko aja, bisa beli rumah, bisa beli mobil, bisa pergi haji, bisa pergi umroh. Emang dia potongan kaya, pawaan sugih. Tapi kalau memang potongan melarat, pawaan kere, kerja ndak karu-karuan, semua jenis pekerjaan dilakukan, ya tani, ya kebun, ya dagang, ya maklaran, ya golek ke bojo wong, kabeh dilakoni. Yo melarat. Halo, kaya miskin itu ibarat jempol sama jentik ini loh. Jempol ini potongan gede lemu, jentik potongan cilik kuru. Potongan jempol gede lemu, apa mergo sejarahnya apik? Enggak, jempol enggak punya sejarah apa-apa, bukan karena sejarahnya bagus, memang dia potongan lemu, potongan gede. Jentik kok kecil kuru, apa karena kualat? Ya ndak kualat siapa-siapa, memang potongan kecil, pawaan cilik, tunggale lemu kuru. Pawaan, ana wong pawaan lemu, ana wong pawaan kuru. Wong kuwi nek pawaan lemu, walaupun makannya sedikit, lemu. Lha kuwi kudu ireng kuwi. Kudung ping ngarep bareng iki. Pawaan lemu, dia makannya sedikit. Nek diet ya gak karu-karuan. Tapi pancen pawaan lemu, ya pancet ngono kuwi dadine. Bunder ser gak ono geret-geretane. Makannya sedikit, tapi pawaane pawaan lemu. Lelek pancen pawaan kuru, walaupun mangane akeh banget, sedina ping 12, ya nggak bisa lemu, ya tetep kuru, paling ya mau atos. Engko nek wis metu ya gembuk maneh. Ya makanya ojo rame to. Iki grup solawati vokale cah cilik-cilik ini. Pancene emak-emak solawatan kok karo momong anak. Mbok anake dititipke banser ngono lho. Nek vokal karo ngemiki lho piye dadine. Wis ora karo-karuan. Isok nadane sumbang barang kok keliru. Lagi malah ngemiki wetengen. Halo, malaikat nggak pernah salah, malaikat Israel nggak pernah keliru jabut nyawa. Ini belum waktunya dicabut, atau sudah waktunya lupa nggak dicabut, nggak mungkin. Pokok sesuai dengan ketentuan. La yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Nggak bisa ditunda, nggak bisa dimundurkan, walaupun sedetik pun pula nggak bisa dimajukan. Malaikat Israel nggak pernah tebang pilih, apalagi pilih kasih. Ini karena orang disayangi sama Israel, harusnya sudah waktunya mati terus ditunda kematiannya, dicabut belakangan. Enggak. Atau malaikat Israel gregeten, belum waktunya mati dicabut duluan. Enggak. Pokok sesuai dengan kontraknya. Halo, contoh tuh yang duduk paling sebelah sana, Pak Samad ya, bukan? Misalnya beliau kontraknya kok 5 tahun lagi, ya 5 tahun lagi. Terus sebelahnya lagi, ini kenapa ini sound-soundnya ini? Halo, bikin ngantuk mati.
Halo, udah mas, wes tolong panitia operator kayak ono gedang tangannya cegan ritis operator nek ra dikai jajan yo ngene iki kudu ule-ule kayak ono gedang to apa ngono lho wis to aja diutek-utek sengene ae bro ya. Beliau sebelahnya itu misalnya kontraknya kok 3 tahun lagi ya 3 tahun lagi nah sebelahnya polisi itu inspektur 2 itu kalau memang kontraknya 3 bulan lagi ya 3 bulan lagi sebelahnya lagi sekda misalnya kontraknya kok 3 minggu lagi ya 3 minggu lagi selesai. Berikutnya kepala desa kontraknya kok 3 hari lagi ya 3 hari lagi selesai. Berikutnya iki sing lungguh pinggir salon nih nanti malam kontrak entek nanti malam Anwar Zahid kontraknya kok 90 tahun lagi ya lama masih gak mungkin salah. Sing penting muga-muga kabeh husnul khotimah. Mati pasti, kapan-kapan ya mati. Makanya mati kapan gak penting, yang penting itu matinya baik, matinya husnul khotimah. Caranya hidup ini kulinakan, melakukan kulinakan, biasakan nih biasa no, kulinakno kok, kulinakno itu bahasa Indonesianya. Lah iya kulinakan, iki nyalah netok iki isine. Kalau biasakan nih biasa no, ini kulinakno kok. Kulinakan melakukan kebaikan, maka matinya mati baik. Tapi kalau hidup mengulinakan melakukan kejelekan, matinya mati jelek. Ada loh orang itu matinya baik padahal aslinya wonge yo ora pati bagus, ora pati ayu. Begitu mati tambah bersih, ketok ganteng, sing wedok ketok sedep nang mengsem, tambah ayu. Mergo matine apik. Tapi ada orang mati itu ya Allah susah, mecaucu, nyaprut, betutut, metot-metot, modelnya kaya ora patek setuju dipateni. Malaikat hanya punya akal, nggak punya nafsu, sehingga malaikat nggak pernah berbuat dosa dan malaikat nggak pernah keliru. Halo, malaikat Israfil tugasnya meniup, ya wes trompet ngunai gampang, sangkakala sur atau trompet itu tanda kalau sudah ditiup berarti kiamat. Saya pernah ditanya, katanya malaikat Israfil itu tugasnya niup trompet. Iya. Katanya kalau trompet udah ditiup berarti kiamat. Iya. Terus dia nanya lagi, lah sekarang trompetnya udah ditiup apa belum? Belum. Dia nanya lagi, lah kalau belum sekarang Israfil itu tugasnya apa? Tak jawab, ngeresiki trompete. Ya kalau nggak diresiki tayengen, nanti ada instruksi suruh niup, ditiup gak muni kabeh piye? Mosok kiamat mau seperapat. Jadi saiki ngresiki trompete. Tapi iki info A1 bener. Info, aku oleh info trompete malaikat Israfil saiki wis dimut. Trompet memang belum ditiup tapi wis dimut. Trompet
Dadi Israfil wis ngemot ae ngono. Lha sampean ndonga ae muga-muga Israfil gak watuk. Lah nek Israfil watuk terus piye? Kiamat Indonesia seprapat, Sumatera entek dhisik, Jawa aman. Salahmu minggat rene. Oh, kene penak sawit tok. Mulane mergo dipenakno wis omben kiamatmu didhisikno. Gayane no kene penak terus lali bibit kawitane. Jenengan rene iki tran nggih napa nggih? Kemungkinane tran iki loro, ana sing mergo trantanan, ana sing mergo terancam. Ning Jawa utangmu akeh ra iso nyaur terus minggat. Lho guyu wonge. Roh kok empak lekmu yang ngono kok. Warisane mek entuk sithik didol tinggal minggat rene. Ya pas kok. Dan malaikat nggak pernah saling poyok-poyokan. Wis ngerti tugas masing-masing kok. Gak ngira poyok-poyokan. Misalnya malaikat Jibril lagi jalan terus ketemu malaikat Israfil bawa trompet terus digojloki. Israfil nggo trompet arep tahun barunan nondi. Ndak. Ibu bapak, karena malaikat nggak punya nafsu, maka malaikat itu sebaik apapun dia nggak dikasih pahala sama Allah. Malaikat melakukan amal kebaikan model bagaimanapun dia nggak dapat pahala karena memang nggak punya nafsu. Malaikat itu api kaya apa ra entuk ganjaran. Kenapa? Nggak ada nafsu, jadi nggak ada tantangan. Wajar kalau malaikat baik, wajar kalau malaikat bagus, wajar kalau malaikat nggak pernah berbuat dosa. Memang dia nggak punya nafsu. Coba malaikat dikei nafsu, rusak. Woi, pernah dites kalau Gusti Allah Harut Marut itu malaikat yang nonggone Quran disebutno lo Harut wa Marut. Ini karo wong Jawa dikedongane mancing. Jarine lek diwaca Harut wa Marut terus ditarik karo iwak urut. Wis pokoke ngawur wong Jawa. Lah iku kan pernah dites sama Allah karena dia ngece manusia. Apa manusia itu? Sukanya pertumpahan darah. Apa manusia itu? Kalau ngelihat lawan jenis kok mekrok-mekrok kayak gitu. Akhirnya apane sing mekrok jare? Mbuh. Akhirnya diuji sama Allah, dikasih nafsu. Malaikat Harut sama Marut itu dikasih nafsu. Begitu ngelihat perempuan lagi mandi, senjatane ngamuk. Makanya terus dihukum sama Allah. Kamu minta disiksa di dunia apa di akhirat? Minta disiksa di dunia saja. Langsung dijungkir sama Allah. Kepalanya ditaruh di bumi paling bawah, kakinya digantung di langit paling atas, dijungkir sampai kiamat. Loh, malaikat ini misalnya dikasih nafsu, lebih bejat daripada manusia. Makanya pantes nek malaikat api. Wajar kalau malaikat nggak pernah dosa, sehingga ketika malaikat berbuat kebaikan dia nggak dapat pahala. Malah ngingeti kopi. Matur suwun Kang Mas. Nggih. Siap. Top. Akikmu apa yo? Malaikat baik wajar karena nggak ada nafsu. Nah, warga Rambah Muda ini loh dikasih nafsu kok bisa jadi orang baik. Warga Rambah Muda ini loh diberi nafsu kok bisa ngempet, kok bisa menahan perbuatan dosa. Maka
warga Rambah Muda ini jauh lebih baik daripada malaikat, jauh lebih hebat daripada malaikat. Loh, awas sing keplok-keplok iki kadang roh bojone tangga dinteni sing lanang budal ndodos. Ada yang kayak gitu? Wonge nganggo klambi warna apa, Mas? Oh, ireng jare. Kalau sapa ngomong abang? Kalau binatang dengerin toh, dia hanya diberi nafsu, tidak diberi akal. Kewan itu cuma duwe nafsu, orang duwe akal. Maka dalam dunia perkewanan nggak ada aturan. Di dunia binatang tidak ada perda, tidak ada undang-undang. Allahumma sholli ala Muhammad. Di dunia binatang nggak ada peraturan, nggak ada hukum, nggak ada undang-undang. Ibu bapak, binatang hanya punya nafsu, nggak punya akal, sehingga hidupnya binatang itu monoton. Ngerti monoton po ora ya wong kene iki? Hidupnya binatang itu mulai dulu sampai sekarang, bahkan sampai kapanpun nggak ada perkembangan, nggak ada perubahan. Ya wis panggah ngono kuwi wae, pancet mulai mbiyen tekan saiki sampai kapanpun uripe kewan ya wis ngono kuwi. Udo kewan ni kon kelamben ra iso njajal, wedhus kon katokan. Dalam dunia binatang nggak ada perkembangan budaya, Bu. Ya Allah, sampean tahu ngerti ana kucing nganggo BH? Ndak bisa. Ya ket biyen sampai kapanpun kewan ya wis udo ngono kuwi. Nggak ada perkembangan, nggak ada kemajuan karena binatang nggak punya akal. Halo. Panganane ket biyen ya wis ngono-ngono kuwi, kongkon ngolah gak iso. Kambing, sapi, kerbau, makanannya ya rumput. Ya suket mentahan ngono kuwi. Kon ngolah gak kira iso. Mbok sekali-kali misale gawe sop damen. Potong sing tebon. Ndak bisa. Dan semua binatang karena nggak punya akal, maka mereka buta huruf, nggak bisa membaca, nggak bisa menulis. Halo, halo, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Binatang nggak bisa menulis, nggak bisa membaca, tapi ya ada hikmahnya ya. Binatang nggak bisa membaca, andaikan binatang bisa membaca, kasihan mereka. Ono ayam pas melaku-melaku ketok warung nang tulisane jual sate ayam, nangis mesti. Ya Allah, kuwi aku sing ape diatet-atet. Wedhus melaku-melaku ketok tulisan warung jual sate kambing muda, nangis mesti. Anakku sing ape diceceli. Untung binatang nggak bisa membaca. Di dunia binatang nggak ada kemajuan, makanya binatang nggak bisa main medsos. Ya boleh ireng-ireng iki tahu tiktokan karo bedes, nggak bisa. Suruh DM-an ndak iso, suruh chattingan ndak iso. Binatang nggak punya akal. Halo. Maka di dunia binatang sekali lagi nggak ada undang-undang, nggak ada hukum, nggak ada aturan. Uripe binatang iku ngawur sakarepe, banter sakarepe, wajar karena nggak punya akal. Wedhus lanang, terus ketok wedhus wedok teko kadoan, lah wedhuse wedok buntute jendit
ambek bokonge ter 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 ter. Wedhus lanang langsung melawayu, munggah, celingkrik, upluk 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 upluk. Wajar, mboh. Dan nggak ada aturan, nggak ada hukum. Dia juga nggak ditakzir, nggak dipenjara. Dia juga nggak ada dihukum. Ono wedhus rabenan ngawur terus digono balai desa. Dilaporke polisi. Ndak, maaf. Wedhus lanang meskipun banyak orang kayak gini, dia kebelet kudu nguyuh, nggak peduli banyak orang, wes ngadeg mekekeh tur, habis kencing yo nggak cewek, digobek notok. Lah saiki bocah-bocah iki do tiru, mosok bar latihan bengi, latihan lho sek latihan, wayah latihan kudu nguyuh, orang golek jeding ora, melayu ning ngisor wit, sabuke diudari sret, katoke diplorot srot, tur, bar nguyuh ya ora cewek, cewoke nganggo obat, maksudnya obat tabit. Apa dikira kalau sudah diobat tabit kayak gitu suci? Lha kuwi mbok obat tabitno nganti perutul. Kapan ora disuceni, ora dicewoki, najis bro, prutulane lho najis. Apal aku tahu roh. Malah sekarang anak-anak itu punya ilmu baru Bapak Ibu, namanya ilmu tutul. Jadi habis kencing itu gak cewek, tutul ke cagak listrik. Mulane cagak listrik tayangan kabeh, kokean ditutuli ngono-ngono kuwi. Woi, dilanjut. Nah kita ini loh katanya menjadi pribadi berbudi pekerti luhur, tahu benar dan salah. Dengerin, kita manusia dikasih akal, dikasih nafsu, dikasih akal. Maka kalau akal manusia bisa mengendalikan nafsunya, akal bisa mengatur nafsunya, manusia lebih hebat daripada malaikat. Manusia kok dikasih nafsu loh bisa baik, dikasih tantangan berupa nafsu kok bisa baik, dia lebih hebat daripada malaikat. Malaikat baik wajar karena dia nggak ada tantangannya, nggak ada nafsunya. Paham? Warga Rambah Muda diberi nafsu sama Allah, tapi kok bisa jadi orang baik. Maka warga Rambah Muda jauh lebih mulia, jauh lebih baik daripada malaikat. Karena akalnya divariasi dengan keindahan nafsunya, akalnya dimodifikasi dengan keindahan nafsunya, akalnya divariasi dengan keindahan nafsunya. Sebaliknya Bapak Ibu para jamaah, kalau nafsu manusia menonjol dan mengalahkan akalnya, justru nafsu yang menguasai akalnya, maka manusia yang seperti itu jauh lebih bejat daripada binatang. Apa? Pendekar kok kagetan, pendekar cemen. Kalau kaget itu kemungkinannya 3. Buktinya yang sebelah sana nggak kaget karena konsentrasi. Yang kaget kemungkinannya 3. Kemungkinan pertama ngantuk, kemungkinan kedua ngelamun, kemungkinan ketiga terpesona memandang saya. Makasih semuanya, I love you. Mah tuwek bales, sing nom-nom ae aku gelem, nyo sing tuwek tak balekno. Kok malaikat bisa baik lumrah,
emang dia nggak ada nafsunya. Tapi Bapak Ibu para jamaah, tak kasih tahu ya, malaikat itu ibadahnya nggak indah. Malaikat itu ibadahnya ya monoton, seragam, semuanya sama. Kalau kita manusia ini Masya Allah luar biasa, akal divariasi dengan keindahan nafsu. Indah kita jadi manusia, makhluk yang paling luar biasa. Bapak Ibu para jamaah, malaikat itu kalau baca Quran semuanya sama, lagunya seragam, ya gitu-gitu aja, ndak variatif. Kok kayak orang ngerti ya tidak ngomong. Malaikat itu kalau lagi baca Quran semua sama, modelnya sama, gayanya sama, lagunya sama, suaranya sama, gak indah. Tapi kalau manusia, ayo coba baca Qurannya orang Arab sama baca Qurannya orang Rokanhulu, sama apa beda? Beda. Orang Arab kalau lagi baca Quran fasih, lesan Arab, beda dengan lesannya Rambah Muda. Lesanmu kan lesanut tempe wal onde-onde wal ote-ote. Lo kalau yang lesan Arab kan Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Nek lesanmu kan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Beda lesan Arab. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Lesanmu udah nggak fasih, nggak tartil, nggak lancar pisan. Tilkar tilkar rusulu faddal dol na ba. Sama-sama jadi imam sholat jamaah, maaf, imam Masjidil Haram sama imam Masjidil kene beda. Kalau imam Masjidil Haram kan Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Nek imam Masjidil kene Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim. Kul huwa elek. Kowe aja eling-elingne masa lalu wae. Ya Allah. Beda. Dilanjut. Malaikat itu kalau zikir sama semua. Sama kita. Indah banget. Variasi. Maaf ya. Azan ini kalau manusia ini lagune mau macam-macam. Azan kalau Timur Tengah ya, termasuk Makkah Madinah, Allahu Akbar Allahu Akbar. Tuh model Jakartaan. Allahu Akbar Allahu Akbar. Beda lagi. Engko sik to. Jawa Baratan ini beda lagi. Allahu Akbar Allahu Akbar, beda lagi. Lek daerah Bojonegoro, daerah saya, loh datar lagunya biasa. Allahu Akbar Allahu Akbar, biasa.
Rambah muda. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Sorry ya, jangan marah. Soalnya sing nom-nomi gak ngira gelem adzan potonganmu. Rata-rata yang ayo marah ngadeg memang nggak pernah mau azan kok. Rata-rata yang tukang azan wis mambu kuburan. Apa maneh kok sholat jamaah subuh nggak kira. Ayo nggak terima ngadeg. Padha wargane, Bu. Kowe kelasmu sek ngene. Tak kandakno pimpinane nyonyor. Gayamu pletak-pletik. Pokoke wargae kapan sek pletak-pletik, pletak-pletik. Belajar silat lagi sak jurus rong jurus, tapi kalau udah pendekar bener udah tinggi nyantai kalem tenang kayak burung itu loh. Burung itu kalau terbangnya udah tinggi dia nggak mungkin menggerakkan sayapnya. Delok manuk lek mabure wis dawur tenang santai set, dan dia juga nggak jatuh, sakti, sayapnya sama sekali nggak dikepakkan set. Itu kalau terbangnya udah tinggi. Tapi burung kalau terbangnya masih rendah, orang kalau belajar silat udah bener-bener lulus nyantai. Ada 10 orang 20 orang tenang, dikeroyok orang itu tenang. 20 orang maju bareng set ngene tok glondong kabeh. Orang nggawa pentungan, nggawa watu, keroyokane pendekar cemen. Pendekar keroyokan. Woi, ya itu tadi ibarat burung yang terbangnya masih rendah. Kalau belajar baru 1-2 jurus, apek njaluk duit nang ibuke gak dikei, ibuke dijurus. Gregetno. Loh maaf ya, orang dihina kayak tadi loh. Adzan daerah sini kan rata-rata sing adzan wong tua toh. Allah gitu ya, maaf. Jadi Bapak Ibu, orang dihina kalau marah itu tandanya orang lemah dan gak mungkin akan meningkat sepanjang hidupnya. Tapi kalau orang hebat, orang cerdas dihina, ini dijadikan jadi pemicu, dijadikan sebagai spirit, dijadikan sebagai pelecut semangat. Aku dinyek titenono tak kalah nih wis ngenyek aku. Ini orang keren. Atik masjidku dinyek gak ono jamaahe. Mulai sesuk masjid Rambah Muda subuh penuh nyamuke. Aku kok dihina nggak pernah ngaji. Aku akan ngaji dan terus ngaji, belajar dan terus belajar. Yang menghina aku pasti nanti ilmunya kalah sama aku. Lo ngono, dinyek marah, cemen. Orang-orang sukses, orang-orang hebat itu rata-rata pernah dihina, pernah direndahkan, pernah dilecehkan, dan itu dijadikan sebagai motivasi untuk lebih meningkatkan kualitas diri. Jujur ya, saya dulu ceramah itu sering dinyek wong kaya ngene-ngene iki. Ceramah opo kuwi? Guyon tok ngene iso ngaji apa ora kuwi. Lah misalnya saya dinyek kok marah-marah, ya saya nggak mungkin sebesar ini. Apalagi terus putus asa. Alah wis timbangane wong gak setuju, timbangane wong wis gak seneng, putus asa terus prei. Ya wis selesai. Tapi setiap dihina, direndahkan, jadikan itu sebagai motivasi. Gak usah ngelawan, gak usah bantah, jawab dengan prestasi. Ngono carane. Ya kayak misalnya di pondok sini, di kampung sini ya, alah wong Rambah Muda apa nggawe pondok, ra ngira iso. Nang gawe ya pondok ra ngira iso. Ate kiyaine model ngono kuwi. Rambah Muda dinggone pondok, ra ngira iso. Enggak apa-apa nih, jadikan itu sebagai motivasi, buktikan kepada warga. Ngono. Weh, sing ngenyek ngono kurang arah nyumbang.
Makanya kalau kita dinyek, kalau kita dihina, jangan marah. Orang dihina, dinyek kok marah, itu tandanya orang rendahan. Maaf, gak mungkin jadi orang hebat. Semua orang yang sukses, semua orang besar, semua orang hebat pasti pernah menghadapi tantangan, pasti pernah menghadapi rintangan, pasti itu. Iya ngemes, iya aku ngerti. Sik tak giringe. Iki kok nek tak ngemis saiki entukmu 2000-an malah. Ini sebentar sayang. Bentar. Halo. Coba iqamah. Kalau kita manusia itu lagune Masya Allah macem-macem, indah banget kita manusia. Komate wong Amerika, Allahu Akbar, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ngono lagune pas aku durung tau mrono kae. Nang Amerika ini komat ngono. Kalau orang Jepang beda lagi komatnya. Allahu Akbar, asyhadu alla ilaha illallah. Orang Jepang itu nggak bisa bilang L. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Ora ngandel ya wis. Bahasa Jepang itu nggak ada L-nya. L tadi R. Terus kalau Surabaya sana ya biasa komate. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Bojonegoro daerah saya beda lagi khasnya. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas salati, hayya 'alal falah, qad qamatis salah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Bojonegoro. Rambah muda gak usah komat kok, gak ono sholat jamaah kok. Apane sing dikomati? Woi. Jadi maaf ya, sorry. Bu. Zikir lo zikir. Malaikat itu zikirnya sama semua. Lagunya sama, nadanya sama, gak asyik. La ilaha illallahnya malaikat ya cuma kayak gitu. Tapi kalau kita, la ilaha illallah itu macam-macam. La ilaha illallah ya. Kalau zikir selesai sholat, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beda tuh. Untuk tahlilan beda lagi lagunya. Lo tahlil itu lihat-lihat. Nek sing ngundang wong sugih berkate gede mantep, tahlile ya mantep. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nek sing ngundang wong ra duwe berkate gepeng. Tahlile ya mbek senden dowen-dowen. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ibu-ibu muslimat tahlilannya beda lagi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuwi ana sing ngambek ngene kok. La ilaha illallah. Jarine Mbak Ti ape pegatan to? La ilaha illallah. Lah ketoke kok ya runtang-runtung rane ngopo-apa to? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah aku lho urung seminggu petuk nang gone pasar yo mlaku wong loro ki la ilaha illallah. Lah kok kurang ape pegatane tenan to piye? La ilaha illallah. Nek sida pegatan wong sing lanang wong apik meneng rakakan polah lho padahal. La ilaha illallah. Ya berarti Mbak Ti sing lecek. La ilaha illallah. Lha iki jenenge tahlilan ganda campuran. Tahlilan campur rasan-rasan. Enten mboten sing ngoten niku?
enten iki wonge teko kok ana wonge nganggo kudung warna coklat muda klambine putih beda. Halo engko lek kanggo azan harus yang keras, manggil orang kok asyhadu an la ilaha illallah. Lek kanggo takbiran harus syahdu menyentuh kalbu, sing nelongso melas takbiran lho la ilaha illallah wallahu akbar. Takbiran beda-beda kok. Lek gawe nasyid sholawatan iki lho la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah malana rabbun siwa. Beda-beda. Ana sing lagune iki melas nangis ke wong la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah. Sing nangis akeh la ilaha illallah iki ngeterno jenazahe Pak Lurah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah. Ya tenang Pak Lurah wong contoh ae kok. Ya digawe contoh karo ora digawe contoh ya padha matine. Malah kadang-kadang sing digawe contoh ki matine dhisik. Dhisik mlebune swarga. Nah, lek mlebu swarga sik berarti kan mati sik. Padahal sama-sama la ilaha illallah, lagunya beda-beda. Ngono lho. Woi. Sholawatan, malaikat itu sama semuanya sholawatan ya monoton model ngono iku. Allahumma sholli semua, sallallahu semua. Tapi kalau kita apalagi Indonesia, grup-grup sholawat, jamiah sholawat bertebaran di mana-mana. Fans pecinta sholawat. Sak donya gak ono tandingane Indonesia. Ono Seher mania, ono Zahir mania, ono Anwar Zahid mania, Anza mania. No. Sholawat menengah kowe. Indonesia ini luar biasa dan sholawatnya bukan cuma sallallahu, bukan cuma Allahumma sholli. Ono sholawat Indonesia ki nang lir tandure wasumide. Sak donya gak ono ditabuhi karo terbangan. Malaikat apa iso kon ngene iki? Malaikat ra iso kon nabuhi nggo terbang ngono. Sholawatan Indonesia iki keren. Sak donya ora ono tunggale. Padang bulan padange kaya rina rembulane sing ana bulan awe-awe. Lek gak no Indonesia ra eneng donya bulan awe-awe ngene gak Indonesia ra eneng. Kowe nek wis Habib Syekh ki wong saalun-alun kabeh la ilaha illallah la ilaha illallah. Padahal Habib Syekh cuma kowe iso kowe. Iki vokalis kok ora iso belajar. Itu kalau Habib Syekh, Masya Allah puluhan ribu orang kompak la ilaha illallah la ilaha illallah. Nah, Habib Syekh ayo sampean Pak nang tiru ngono kowe. Kowe mumeti pasar ambek gendeng kowe. Apa ibu-ibu mulai teko kene
mulai ngaji neng dong ngono. Kowe ditangkep Satpol PP kae. Kok variatif, makanya subhanallah ini keren. Waduh, waktunya tinggal 5 menit. Oh ya nggak apa-apa, tak tambahi waktu nih, tapi tolong sing ora melu nyangoni aja cerewet. Nyumbang piro? Oke, sekarang jenengan kalau minta waktunya tambah, ini panitia mau ya gue balik nih modal. Buktikan kalau nggak rugi datengin Anwar Zahid. Iki engko nek panitiane iso kembali modal, mungkin Anwar Zahid ditekakne maneh mrene. Soale perhitungane kan ngene, ngundang Anwar Zahid ae lho. Sing teko wonge akeh, terus infake yo entuk akeh. Iso dadi bahan pertimbangan, tapi lek entukmu sithik ra diundang neh aku kok. Apa ngundang Anwar Zahid sedekah mek entuk titik lho. Aku gak diundang neh Bu. Mulane sampean nek pengen aku diundang neh rene, ayo tok nih 50.000 100.000. Kudu ngireng 2.000 lebokno meneh. Ciker tanganmu kok. Wong gelange lho sakmono akeh kerompyong kiwa tengen, nek mlaku dipamer-pamerne kerimping. Nyemplungi kotak amal kok mek 2.000, titenono ra sampe seminggu pedhot kabeh gelangmu. Iki barang. Ayo pokoknya panitia engko munggah sik. Iki tim hadroh bareng iki nggawa dhuwit ra nggawa dhuwit tariken. Ya paling gak engko lehmu bayari piro kan balik separuh. Mikir, lah ya seragame urung lunas. Saya ditarik infak loro-loro. Halo. Sek bro, sek. Ih balik. Delokno isine lak 2.000-an to kuwi. Balik, sapa sing ngongkon mlaku? Oh, pendekar Oon. Sik balik. Kowe urung eneng aba-aba kok urung kok wis mlaku iki lho. Belajar jurus urung dikongkon karo pelatihe wis gerak dhewe kowe. Kowe apa menciptakan jurus baru, ora potongan kowe. Sik bro, sik. Ih, entukmu 2.000-an wong iki. Delok kowe nang jero kotakmu ya lak 2.000-an. Bapak. Pak. Zaman lali wong, winginane sawit regane meh 4.000. Mergo mbok syukuri, iki nek kowe nyemplungi akeh, insyaallah bar iki sawit regane larang neh. Aja amin tok. Tapi nek sak ngisore 20.000 sawit karek 400 regane. Trek sik ayo ae iki mental ngemis kuwi. Wong ngemis sih ben entuk akeh bro, kuwi ana teorine. Dirayu-rayu sik. Iki sedekahmu iki Bu. Iki penyinar di alam kuburmu, penyinar di akhiratmu. Akhirat alam kubur peteng sing madangi sedekahmu. Kene 100.000 biar koyok lampu merkuri kae. 100.000 nek 50.000 lampu neon sing dawa kae. Padang sekan. 20.000 ublik. Kanginan mati kuwi. 10.000 iki pentol korek jeruwes kuwi. 5.000 otis udut iki lho. Kowe nek mbok sedot ya ketok, nek ora mbok sedot ketutupan latu ora ketok. Paham ya? 2.000 silite konang. Kowe ora silite konang apa ora? Bleb kowe. Wis mangkane panitia, sampeyan mlaku engko wayah mlaku, aja sampe ana sing kliwatan. Nek urung nyemplungi tunggoni wae. Aja tinggal. Pokok ngenteni sak nyemplungine. Kapan nyemplungi blung 2.000, jendul ndase ra apa-apa. Rupamu ayu silit konang.
Iki ora perlu diguyu, perlu dibuktekne. Ayo sing 2000 5000 lebokno neh ganti. Nek pengen selamat. Lah ngono bener ganti. Kowe 2000 duwe lencu mbok untel-untel pisan. Wong klambi ireng kacamataan 2000 lebokno neh. Weh. Kalungmu pedot yo misri. Kapan 2000 kalungmu pedot, hilang kalungmu. Lha iki pokoke ngapunten, engko lek entuk akeh aku diundang neh. Ketemu aku meneh sampean. Ngono lho. Kowe meneng wae tak wangi kowe. Balik-balik modalmu. Ini munggah sik kene tak sangoni. Ini. Tim sarung. Aku duwe sarung 5. Ketua PSHT-nya mana? Sini. Kenang-kenangan. Ya munggah rene. Cah loro. Dua. Sama ketuane. Top. Lho ya ora ngandel ya, urung mlaku 2000 lho. Oh, ceblok. Bro, cukup bro. Ngene, Bro. Lho, ketok. Yo 2000 ketok. Dikandani aja mlaku sik ora ngandel. Oleh ngene iki lho. Zaman kualik, donya kualik. Wayahe sing kopiahan tak saba masjid to. Ya toh? Sing kopiahane wayahe saba masjid, tapi rata-rata sing saba masjid ora nganggo kopiah. Sing nganggo kopiah no mall, no pasar. Soekarno Hatta kan kopiahan. Kuwi sabane mall, pasar, toko. Sing saba masjid sing gundulan iki ora nganggo kopiah lho. Ora nganggo kopiah ngene iki. Donya kualik kok. Ora ngandel dikandani wong 2000. Ndi sarunge? Nih tak paringi modal sik, Bro. Insyaallah. Keren nggih. Wah, PSHT keren. Pak Ketua, ini sarung 5 nih jenengan sing bagi, dibagikan siapa? Ketuanya 1, iki 1 iki opahe iki. Iya. Sabuke kok welek ngono iki. Luweane mori ngono iki. Tuku sing anyar sing apik ngono lho. Nggih, ini sarungnya Cap Mangga. Padha karo sing tak pakei. Anwar Zahid aja sarungnya Cap Mangga, masa kamu enggak? Aku ra njaluk panitia malah tak kei. Ngeyel top, keren. Siap. Terus ini kok sing siji Banser ketuane Banser. Nah, ketua Banser. Kowe rene apa njaluk dhuwit? Oh iya tak kei pancinganku ben ra 2000-an. Tolong sing 2000-an lebokno ganti. Weh, ngisin-ngisini wong. Ngisin-ngisini wong. Top Pak Mahmudi. Ayo difoto toh. Setidaknya kan jadi kenangan seumur hidup. Pernah pas matwal pengajian sama Anwar Zahid dikasih kerangan sarung Cap Mangga. Pun gak ada bojo. Sampun. Oh sampun ya. Bojone Mas Mahmudi yang penting dudu sarunge tapi isine ya. Sarung itu Masya Allah, sarungnya apa kesasar wurung, enak, mulai sarungnya praktis, ekonomis, elastis, isis, wal gelis. Guyu di kandani kok. Praktis, ekonomis, elastis, isis, wal gelis. Ini kan lara nyoplok wangel. Sarung kan karek sret. Tadi mulane kiai anake akeh-akeh. Sarungan soalnya. Top. Mas, ini kasihkan anggotanya jenengan siapa? Warga. Mas, ini Mas. Yes. Top. Pendekar aja pakai sarung mangga. Top. Nah. Ayo,
njaluk hadroe. Ya Allah melase kene lali aku lek nang gurga ning hadroh. Nggih. Semangat sholawatan nggih. Wae gabung PSHT, Banser, grup sholawat dadi siji. Semuanya untuk Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah, semuanya untuk NKRI yang kita cintai bersama. Setuju? Nah, top. Foto. Engko mesti engko sampean dijaliki fotone. Mas aku njaluk fotone mang terus diupload tambah iku. Top, semangat. Ya rene nyoh tak kei. Nggih. Nah iki sing njaluk iki aku ya gelem Pak. Aku ya ora takok gelem apa aku ngono ya ora tak takoni ngono, pokoke gelem ya tak kei. Insyaallah. Asli mriki. Nggih, garwane sing pundi? Taman kok pinter milih bojo. Oh dadi sak bojone niku nderek grup niki nggih. Wah, keren. Putrane niki putrane. Sing ndi putrane? Oh putrine sing niki. Oh sing kuwi. Halah. Musik cilik dikek dolanan HP. Nggih, nggih. Iki perjuangane garwane jenengan. Saking cintae. Oh ben gelis. Ben gelis saking sayange karo garwane, saking cintane karo garwane. Ngene iki. Lha iki ra tak kei iki. Astagfirullahaladzim. Bro, isi ana apa ora siji wae? Ndi asisten. Tasik mboten, setunggal mon, setunggal. Apa nangis sih lo delok? Iya, nangis. Apa namanya siapa, Mas? Kanggo Gunari. Mas Gunari. Oh, Mas Gunari. Dan nikah belum? Pun sampun. Pun. Putrane? Setunggal. Oh, sik setunggal. Masya Allah, keren. Asli mriki? 33 D. Oh, tik. Lubuk Kerapat. Desa Lubuk Kerapat di ketiga SKPD. Oh, SKPD. Iki kan ya padha iki kan ya SKPD to iki. Niki DU. Oh, DU. Wis menengo kae, menengo. Selamat ora dadi mantumu. 2000-an nih. Nah, nyong tak paringi lho. Senenge. Ya wis iki tak adahi kene. Sarungnya aja mangga. Keren. PSHT aja pakai sarung mangga kok. Mantep. Ge salat aja ge kelon. Oh, tapi nek bar salat kelon ya ora apa-apa. Ambek bojone dhewe. Ngene tak kai modal, iki engko tariki kabeh. Piro? Reneng iki sing abang. 1. Kurang. Loro, kurang. 3. 4. 5. Rene. Mlaku sik. Ayo sholawatan bro, sholawatan. Tolong Bapak Ibu siapkan infak terbaik. Matur suwun semua, matur suwun nggih. Matur suwun. Top Mas. Ayo saiki mlaku. Nggih jenengan mlaku sik sak oleh. Maringi pinten-pinten diterima. Sing kuwi bas kuwi ketoke ra duwe iki njarno ae. Monggo Bu, insyaallah mangke ditempuhi Allah sing langkung kathah insyaallah. Mpun kathah mbok dadi sedekah niku termasuk amal sing balesane mboten namung ten akhirat mawon. Ten donya wis dikai ambune saking luar biasane wong sing ahli sedekah. Insyaallah. Nah, nek pengen balesane oke, ya sedekahe ya kudu kathah. Dan orang nggak mungkin dadi melarat gara-gara sedekah. Niki lho Bu sing dadi sawahe jenengan saestu nggih sing sakniki jenengan lebetke niki. Allahumma sholli ala Muhammad.